Ayatul munafiqi salasun, kato Nabi. Tigo tando urang munafiak. Iza haddatsa kazaba, apabilo mangecek, baduto. Iza haddatsa kazaba, iza wa'ada akhlafa, izatu'mina khana. Apabilo bakato duto, duto ajo si Pobi ni. Kan ado bahaso awak model tu dak, ang duto si Pobi ang ni. Duto. Bakato duto. Bajanji mungkia. Janji taanjak-anjak ajo dari sunanyo, rabaa, lah sotu, gitu. Kok utang, lah loca, janjang rumah, dah awak. Atu janji awak samo awak. Apolagi janji kampanye, ko nan paliang parah. Itu banyak tu. Ambo kalau duduak, ambo suok, ambo buek jambatan ni. Nagari tu dak ado sungai kini lah. Salah bajanji, ya. Apolagi sumpah janji niniak mamak, ah, nak bajujungkan Quran. Kan lai basumpah lah siko dak, Pak? Wallahi, billahi, tallahi, bajujung Quran. Demi Allah. Aku bajanji. Sumpah niniak mamak, kako kami baru nagak gala siko di palangki. One, tagak-tagak bulu kuduak deh, Pak. Mandingin ambo mandanga sumpah, eh. Aku basumpah, kami basumpah. Nyo deh barami-rami, kami basumpah. Ka bajalan luruih, ka bakato bana. Mahukum adie, mamakai nan barasiah. Tibo di mato, dak ka bakapiciangkan, tibo di dado, dak ka babusuangkan, tibo di paruik, dak bakampikan. Itu sumpah. Apabilo tidak terlaksana, mako kami redo kanai kutuak Quran 30 juz, sabanyak bari di ateh, sabanyak bari di bawah, sabanyak bari, sabanyak harakat. Kanai kutuak biso kowi sumpah mana, deh, deh. Ka ateh dak bapucuak, ka bawah tak baurek, tangah-tangah digiriak kumbang, iduik sogan mati tak namuah. Iyo, Jokowi nan banyak gaji dah. Iyo, Pak. Eh, barabuik lo nak jadi niniak mamak dah. Namo basangketo, namo bapakaro. Abah kaji lah, ranji, awak nan asli, awak inyo datang, ha, iko nan malakok, iko nan asli. Ha, nak kaji ranji, dak do diadokan, jauah diampiakan. Bakaji nan taontak ka sandi padek, nan tabari ka, nan tabari, nan taruki ka batu bandai. Ha, nan tapaek ka tiang panjang. Oh, lah banyak kaji, eh. Kalua dek nak awak juo. Padahal, katahuilah dek awak ka diburu bana bagala niniak mamak, bagala datuak. Lai siap awak bagala datuak. Kok urang tanyo undang-undang datuak, bako acil esek panjang tu batuak-batuak jawek. Itu nyo kan mungkin kami. Ini ado, ado apa ya? Mancampak tibo ka ulu, kanai laudang di subarang. Apolah cupak dek pangulu mangatahui undang-undang. Yo, batua, Pak, deh. Ko basilek muko pandeka, ko gini kan? Nah, tanyo urang resek panjang je jaweknyo. Oh, Mak, adat nan sabana adat tu apo tu, Mak? Iyo kan tu lah, dang, tu. Dan kan nyo kato tadi. Ado model tu siko? Alai. Ado. Luncuan lah saluak lai, agiah ka kamanakan mudo. Mangapo ditangguangnyo jorek batahan tu? Sumpah mana tu, ha? Rang tanyo, cupak usoli, cupak buatan tu baa tu maknyo kan? Iyo. Kecek guru dulu. Iyo. Tu cupak, itu lah cupak usoli itu. Ha, nyo ko gaya ko, Pak. Oh, tapi, oh, kalau ka mambaco tombo nomor 1. Dari sirangkak nan badongkiang di bawah ayo putiah dantuang di batuang parang putiah di rusuak galakang buo, abih tabaco i kadualah. Ka parangai busuak hariang. Iyo lai di dunia. Dak nyo palian dek Allah Ta'ala, di akhirat lah mananti sumpah nan awak lapatkan tadi. Kadang di dunia lah bapalian dek Allah Ta'ala. Basabuik kayu mati togak, itu kayu, itu umpamo, Pak. Kateh ndak bapucuak, hikmah kito ambiak. Kateh tak bapucuak, putuih rantai rahmat maghfirah dari Allah. Allah lah mambalakang ka awak. Pojang lah lai, kok ka mati, mati ajo lah. Dak ado nyo urus wak dek Allah Taala lai doh. Husnul khotimah dak ka den agiah lai doh. Tu, hidayah ilang. Kateh dak bapucuak, hidayah putuih dari Allah. Ka bawah tak baurek, jo masyarakat basangketo. Jankan jo kamanakan nan sapayuang sapasukuan lai, jo kamanakan sakalulusan nan badiak bakakak. Heboh untuak urang tu awak. Pertanggungjawabkan dek awak bilo ari, katiko awak mamacik ulu, urang tapacik di mato, katiko itu awak samena-mena babuek zalim, di muko pangadilan Allah nan Maha Adil, di situ codiak dak baguno lai, Pak. Piti dak baguno lai. Kok agak bedo nian, kok terlalu banyak. Ambo mangaji jo tasingguang dek ambo nan katuju. Kalau dak tasingguang tu biak muko mangaji namonyo. Yo tontang nan sakik lokek ubek, tontang aia lokek tubo, cak urang. Yo tu nah. Nah, baru kau naik dek. Ah, untuang-untuang tibo di rumah, iwik paisok dalam-dalam, pandang lawan bakatuju, untuang-untuang tibo hidayah. Iyolah salah badan angko salamo ko. Iyo anak kamanakan nan ka dipimpin, sarjana S1, S2. Awak tando tangan tak pandai, jempol juo. Ado juo ni mamak ko, ni ndak. Buek sertifikat, Mak. Cek tolong tando tangan ni, dah ndak pandai dah. Bualah banta-banta tu kamari. Apolah kecek kamanakan nan sarjana ni, malang kami bamamak. Bamamak ka pamatang lai dapek jo baluik, bamamak ka tumbuah dapek jo tendawan. Ko iyo dak ado ngene alah. Banyak urang tu. Arok ka diduduan dek urang jo carano, itu kan. Angku Datuak, kasih ka Angku Datuak sambah tibonyo. Ah, itu nan katuju. Tu dah duo ari lah, lapeh urak-urak lu raso buru, lapeh rimbo lu raso deh. Lapeh candu lu deh. Itu mungkinnyo. Tapi kanalah sumpah nan kito lafadzkan. Di dunia mungkin dak Allah tuntuik, tapi di akhirat pasti. Wa may ya'mal misqala zarratin. Nan buruak ka bapareso, nan elok ka bapareso, walau sagadang bijo zarah. Dek manusia mungkin tak nampak, tapi CCTV Tuhan tetap mencatat karajo awak. Salamo apak manjadi datuak dulu, lai apo kabanaran nan apak tabikan? Lai apo nan mungkar nan apak ilangkan? Ko anak kamanakan apak baralek, baorgan, minum-minum, apak mangangkang lo sabagai datuak di sini. Kan pura-pura dak tahu, antah dak tahu, antah dak mau tahu, kan dak tantu tu, ah. Ayo, kami do kaji ni. Ambo kumuah basasa bambu jo anti ajo. Nyo dulu di Sawah Baru, ambo maminta izin mairiak je, Pak Dalam. Siko lah tabao sae rendong sae. Ah, tapi jo kaji, dak dek jajok, dek sayang, untuang tibo ko jadi teguran dek awak. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Setiap kalian nan pamimpin ka ditanyo tentang apo nan kalian pimpin. Kok Pak Wali jadi wali lai 5 tahun, 6 tahun kini, Pak Wali? 6 tahun, abih maso jabatan lu, dak do jarek tatahan lai do. Nan awak nan jadi mamak, nan basumpah sarapah, nan nomor satu tadi, sumpah, bilo lah ka lansai. Opak-opak sandaran badia, panembak ondan di kualo, baombak parang jo pasia, musim pabilo ka larainyo, antah kok mati bae. Yo kok lai rila urang. Kok indak, basangai lah Ngku Datuak di api narako, kecek nak kamanakan di lua. Baliak-baliak awak dalam kubua, urang lah manyumpah. Dek apo tu? Dek nak, dek tawa kotak ko nyo. Arok ka disombah urang. Apolah pangkek itu? Bilo peresmian proyek Pak Wali, oh, tu dio basalingki ni, mama basisi kali. Dak ado ari ni. Peletakan batu pertamo, oh, lah bapaluah-paluah urang gek-gek. Ah, proyek lah sudah, guntiang pita lah salasai, tu lah pulang jo ojek. sadar awak. Nah. Oh, bukik lah tinggi, lurah lah dalam, jan urang lo moyak dari tampuak, manggugurkan dari tangkai, lai lansuang ajo lah awak jantuang mangalupak, agiah ka kamanakan nan mungkin jo patuik, nan dimakan alua jo patuik. Lai mungkinnyo, patuiknyo, mungkin ka murahnyo, mungkin dalam ranji, patuik lai tabao dek nyo. Lalu, agiah ka inyo lai, nan mudo, nan cadiak candokio. Kan lah sudah pantun Pak De Malimarang. Biriak-biriak tabang ka Sasak, dari Sasak tabang ka Ilaman, maraok ka Tanah Batok. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan, pusoko dibawo dek nan mudo. Dak ado tasabuik nan tuo sinan. Apo nan lah tuo tu dulu? Manjak langkah ajo lah, bapo cilo tu. Alek urang malam dak ado taturuik, apo nan pangulu, pangulu tupai tuo namonyo. Iyo, dahan dak talompek, palopah dak talahambui, dak dapat monong di pangkalan. Amagian gala datuak, dak lah namo ka kawan tu. Abara lamo awak taniayo tu. Labuah dak taturuik, alek urang dak tajalang lai, wak mambawa baban juo. Kutuak laknat, sumpah laknat kito tangguangkan, bara lah ka bodoh kito. Dek sayang ambo basabuik ko nyo, tanggaan lai jabatan-jabatan tu, agiah ka nan mudo. Cadiak batuka, bagak basalin, tuah balega, godang baganti. Agiah ka inyo. Hei, ko dek nak gaek sampai mati. Tangguang lah dek awak. Ko lai ado niniak mamak ko, ko lai, ko lai. Lai ado. Lai nan pandai-pandai ni. Ko dah, ambo bukan dek jajok, dek sayang ambo kecek, ambo ingek, warning. Untuang-untuang, di saat ari ka mati awak, baban talapeh. Kutuak dak ado, tuntutan dak ado lai doh. Ketahuilah Bapak dan Ibu, tak kalo awak nafak tu, awak mancari jalan ka pulang tu, nyo tibo sado alai, mati insan, kato Nabi, di dalam keasikannyo. Apo nan wak asikan, tibo tu. Suko manjak-anjak pagaran parak, nyo tibo. Awak di rumah sakit Solok, mangapa manjak pagaran? Biaso mako awak. Apo nan lai? Lai ado karajo? Salek-salek, nyo tibo. Jan kecek ni dah. Mati insan dalam keasikannyo. Apo nan kito asikkan? Barapo banyak basobok dek awak? Di nak lunak ati wak caliak urang ka mati tu, wak caliak. Deh, takah iko lah parasaian angin batiuik ombak basabuang, ya. Ah, sadar wak. Kini mau carito, kan? Ah, carito ko mudah-mudahan manyantu ka batin awak. Jo ilmu awak, kecuali lai jo ilmunyo awak, karambia tumbuah di mato, sudah itu aia janiah sayak e landai, ikan e lubuak baikan awaknyo, kok gadang lai mambimbiang, kok kayo lai malimbak, kok cadiak lai maagiah tahu, kok suluah lai manarangi. Ado baa doh? Nyo nak bedo. Oneh, katuba salawek udah pian ado tu. Assalamualaikum ka pemuda-pemudi, batangguang jawab nan pentiang sakali, nak jangan sampai kaliak tambudi. Kaliak tambudi di tangah nan rami, umpamo si jahia nan sangaik marugi. Cadiak e samenggo, binguang e satali. Basikola indak dengan mangaji, atau etongan nan jauah sakali. Nak mintak pulo jadi wali nagari. Karajo ndak bisa bakarajo tani, batanam kacang, batanam ubi, basiang lado jo kulik mani. Paliang di bawah nan manjadi datuak, nan mamacik tangkai, nan mamegang tampuak, nan manjujuang, nan basisik kari, nan manjujuang saluak. Kok bari tak tahu luruih jo bungkuak. Ah, ka sidang pleno lo nak mintak duduak. Nyampang kok ado urang majuak, sabuah tanyo urang suruah tunjuak, ka ganti jawabnyo galak jo batuak. Lah patuik bagala bujang di mumuak, siang jo malam bati mabuak. Kok bujang mah, anak sambilan pi dak bainduak. Ah, tu yo. Sampai tabuang ka padang sipusuak. Nah. Ka tanti jago mato ka iyo tu. Tu dek adiak awak nan gadih tadi jadi TikTok lo beko. Nyo tantang-tantang nan bedo nampak dak mun ni. Tapi dek si Alim di sekali taruih ajo kamera. Ajo tantang gak bedo tak jadi. Nah, kan.